Assalamu alaikum, hürmetli adamlar. Qaraşıda da baxı taraf yurdumuzdaki tədəliklər həm xəbərlərlə tanıştırayan vatan xəbərləri gepleşməlaşıyaz. Şugun, hürmetli prezident Fadı Urbanoğlu Berdi Muhammedovun qatnaşmağını Türkmenistanın prezidentinin axaltıkı açılıq toplumunu Türkmen bedeunun milli bayram münasibətli davaraları geçirilir. Şol davaralan şayaklarını axaltıkı atlarının xalqarı gözöllük bayatışının kememi dürücülük uğruna değişiklik hünerlen vekillerinin arasında geçirilen yarışılan yengecilerini sıyrağlamak davarası oldu. Qahraman arkadağımız Türkmenistan'ın prezidentinin axaltıkı atçılık toplumunu mehirli karşılandı. Türkmen halkının milli kımmatlığı ve buysoncu olan Akhaltaki bedeuleri Anfa'nın dürüzlük paykatının tebiqatı bilen otkoşuklukta dürüzdün güzüldüğün kemde sağlaşığın en yukarı derecesine alamatlanır ya. Kutuşunu buraya bugün Türkmen halkı üyedinin milli lideri Qahraman arkadağımızın baştonluğunu özüçlere taraf kuvvetli maksadı okunluğun nuskası olan Anfa'nın ılıklı bekişli bedeulerin toyun toylu ya. Assalamu alaikum, çınğır hormatlanan belent mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaikum, eziz vatandaşlar, hormatlı davara katnaşıcılar, hanımlar ve cenablar. Türkmenistan bir taraflığın mekanı yılını, bedev bağdı bilen anamlı öne varayan vatanımızda bugün Türkmen bedevinin milli bayramı, ulu şahatlık şovhun bilen giyinden belleniye. Hormatlı prezidentimiz, şu davaralı portatı, Türkmen bedeunun milli bayram münasebetli sizi ve davara katnaşıcıların ehretini tüy sürekten kutlayaz. Size berk can sağlık, uzak ömür, alp parayan devleti işlerinizin hem işe rovaç bulmağını tüy sürekten
арду эдияс. Чуңур хорматтонян берент мертебели президентимиз. Сиздин парасаты баштоонуңузду хазирки дөврде түркмен ачынасык сунугаты барха кемиллешие тәдиөтүштөрү беттенье. Кахраман аркадамыз. Бый буйсончты байрамын өңү сыйрасына сиздин атты вепа да бар сапа да атты китабыңыздын немец, араб, түрк тилдеринеки нешерлеринин чап эдилмеги. Сиздин асырлы баштаңычтарыңыз эсасына 23 апрелде Левап ачылык спорт топлумунда байрамчылык атчапшыкларынын кечирмеги. Сиздин катташмагыңызды байытатымызды Халкара халтекачылык ассоциациясынын 10-жу юбилей мезгилинин кечирилмеги халкымыздын той шаттыгын хасам арттырды. Кахраман аркадамыз, шуй дабарал пурсатты, сизди ве шункы дабара катнашуучулардын эхлесин түркмен бедеунун миллий байрамы менен эне биргедек түй сүрөктөн куттайбыз. Шан шөхраты бедеулерибиздин шанына тутулган дабарал тойлор куттуу болсун. Кахраман аркадамыз. Чуңур хорматтонуян берент мертебели президентимиз. Түркменстан дөөрөтүмүздүн кемишелик бейтараплыгынын шаанны 25 жылдыгынын дабарал тойлонуян жылынны Түркменстан дөөрөтүмүздө 23 бирли максатнамалар үстүнлүктүү турмуш орноштурулуя. Агдыбир халкымыз абадан бактияр турмушта жашайя, юрдумуздун халкара абрайы болсо беренде өтөрүлүя. Сиздин ийил юрт бехвитлар барыян дөөрөттүү иштериңизди чексиз буйсонжуң, эксилмес сүйгүйүнүн беден сарпаанын айдын аламат өкмүнү түркмен бедеунун миллий байрамын насип этти. Юрдумуздун волоеттеринин кемде Ашаба шаарынын жашоочуларынын харбий ве укук коргоо идараларынын ишкерлеринин юрдумуздун атчынааттарынын адынан ажайып бедеулери той советтер өкмүнү кабыл этмеңди кемде атчылык топлумунун дабаралар мейданчасына келмеңди сизден чуңур хормат менен хайыш эдиз. Чуңур хорматтонуян берент мертебели президентимиз, кахраман аркадамыз. Бысыйынлаян меле реңкли 2018 жылы доголон бедеуңде Новруз ыйлы. Бажайып нурана бедеу, кыйшык такыр ве гүл япрак деген бедеулөрүн несиндендир. Несил шежерес боюнча мешкур факир перванын урна дегишти болон шу бедеуи юрдумдун Ахыл улайтының зәхметкештерінің адынан қауыр етмеңді, сізден ұлы хормат білен хайш едіяз. Әссәләм алейкум, чуңур хормат аныян, қахыман президентімі. Сәләм мәхмәт анжан. Хормат президентімі, сізі өе әхлі түркмен халқыны, түркмен саның бейтараплық меканилыны юрдымызда кейінден мәлінен, милли бейтоншымыз болын. Түркмен бедеуінің байрамы менен Ахыл улайатының Агдыбир зәхметсевер халқының адынан түй сүрөктөн кутлайбыз. Хурматты президентимиз, Ахыл улайатының ыйлатының адынан түй Новруз атты Ахыл теке бедеуни совет өкүмүнө кабыл этмеңизди сизден улуу хормат менен хайыш этебиз. Хурматтуу аркадагыбыз, ата аркасы кутлуу болсун. Нускалов Вадим Етигорунун кечмишимден ата-баба жолунан кабыл эдиң бүгүн Ахыл элинин атаркасы кутлуу болсун атамжан бейтарап ватаным келжер ооган оусанын несли догамдыр догам түркменстан юрдум жаным хем хавам атаркасы кутлуу болсун атамжан бедеу тоюң кутлуу болсун атамжан ийил агдыбирлигине юрт абадандыгына кечирилген байрамчылык атчапшыкларына бажайып эдеуңдун дийди кубаттанып алжак байраклары дубамлуу болсун хурматтуу президентимиз чуңур хурматтонуян берент мертебели президентимиз балкан улайатынын зэхметкештеринин адынан 2018 жылы доголон перең ве ел күмүш деген бедеулердин неслинен болон кадыр деген меле аты кабыл этмеңди сизден улуу хормат менен хайыш этебиз. Бажайып эдеу мешхур переңин угурунондур. Ассалому алейкум кахырман аркадагымыз. Салам мехман атамжан.
Takırman arkadağımız, Bekişli Bedoğuların uşağını tutuluyan toylu güllerde sizi Balkan velayetinin ekli yaşayıcılarının adından tüsürökler kutluyar. Sizin canınızda ömrün uzak, Belent başınız aman olsun. İl-Urt Bekvil tutuyan büyük tutumlu işlerinizin devamı devamı olsun. Bedoğularımız çapılıp maktatlarımız murat tapsın. At arkası kutlu olsun, kahraman arkadağımız. Kadar tolkun atıyar, zor sürüp batlı. Biz bilen baktıyar, vatan zavratlı. Ata amcan, yıl ırıp ata çıkandı. Bedoğularımız has oğudan hayvatlı. Kavul edeyinde Balkan ilinin bu acayip kadar atlı gayreti. At arkası kutlu olsun, kahraman arkadağımız. Çungur hormatlanayan Berent Mertebeli Prezidentimiz. Daşaudu olayetinin lehmetkeşlerinin adından, kederki sinayan, gurt meli, renkli atı kabul etmenizi sizden hormat bilen xayiş ediyaz. 2018 yılı doğulun, Garlavaç ve Gövkörgüş diyen atların neslinden olun, bu acayip bedevi gerçek değil ya. Ol meşhur Garlavaç'ın uğurlanır. Selam aleyküm, Çungur hormatlanayan, kahraman arkadağımız. Selam kahraman atamcan. Kahraman arkadağımız. Sizi şu Türkmen halkının milli bayramı olan Bedo bayramı bilen velayetimin bahtiyar yaşayıcıların adından tüy sürükten kutlayar. Şu fırsattan peydalanıp velayetimizin ağzı bir idatın adından şu acayip Bedo'yu onu hormat bilen kabul etmenizi sizden haiş eder. Kahraman arkadağımız, sizin canınız sağ, ömrünüz uzak, tutumlu işleriniz hemişe rovaç olsun, at arkası kutlu olsun. Kahraman arkadağımız. Vatanımız da ziyade, bir de vatan sarpası. Kutlu olsun arkadağ, gerçek bir de arkası. Bir taraflı mekanı, toy toylamak değerimiz. Soğudumuz kabul et, ediyiz arkadağımız. Soğudumuz kabul et, ediyiz arkadağımız. At arkası kutlu olsun, kahraman arkadağımız. Çungur hormatlanayan Berent Mertebeli Prezidentimiz. Lebap olayetinin rehmetkeşlerinin adından 2018 yılı doğulun, köyten niyen meli renkli şu acayip bedev kabul etmenizi sizden hormat bilen xayiş ediyaz. Sıyınlayan bayi bedeviniz, Qurgun ve Kenir diyen atların nesli olup, meşhur gelişikliğinin uğruna değiştirdir. Assalamu alaikum kahraman arkadağımız. Selam kahraman amcan. Arkadağ prezidentimiz. Sizi Livab velayetinin rahmeti hem de ağzı bir iladın adından Türkmenistan bir taraflığın mekanilinde toy bayramlara beslenip geçirilen Türkmen bedeninin milli bayramıyla tüy sürekten kutlayar. Sizin canınız sağ, ömrünüz uzak, belent başınız aman olsun. İl yurt ve ahvetli, devli dehmetli büyük tutumlarınız hem işe ruhaşıklara beslensin. Belent mertebeli prezidentimiz. Türkmen Bedevinin Milli Bayramı münasebetli, velayetimizin açılık spor toplumunda geçirilen bayramçılık davaraları hem de Türkmen Bedevinin üstünlüklerini dünya çıkaran sizin acayip eseriniz, atta vefa da var, tapa da atla acayip eserinizin neyimiz Arap hem de Türk dillerinde Rusların tanıştırılış davaralarını geçirmeye halkımızın başını göğe getirdi. Bilint mertebeli prezidentimiz. Köytön Dağları'nın Udrotunu hem de gözelliklerini önünde cemleyen şu acayip Köytön adlı bedevi Nivap velayetinin bahtiyar yaşayıcılarının adından kabul etmenizi sizden ulu hormatla haiş ediyor. Hormatlı prezidentimiz, siz bedevata atlanan da olsa Türkmen halkının kalbi size olan mehir muhabbetten bu insanlardan dolayar. O sizin bedeviniz Türkmen halkının bakı vaktinin boşlukçası olup bütün dünya kanat yaysın. Atar kazı kutlu olsun kahraman arkadağım. Kadavuk Köytön'e yak dalan bedev. Milletin kalbine henk salan bedev. Zaman anganatı, nurdun ziynatı, sakrazi ziynatı, dövrün aydımı. Kavul edin yellen yürük köyteni. At arkası kutlu olsun arkada, at arkası kutlu olsun atamcan. At arkası kutlu olsun. Alcık bayrakları Doğamlı olsun kahraman arkadağımız. Çungur hormatlanayan Berent Mertebeli Prezidentimiz. Marı olayetinin rehmetkeşlerinin adından 2018 yılı doğulun, kovum diyen acayip doğru bedev kabul etmenizi sizden hormat bilen xayiş ediyaz. Bu nurana bedev,
Quwgun we Xanperi diýen atlaryň nesindendir we ol gyýyrsakaryň meşhur urna degişdir. Assalamu alaykum gahrmanlar kadağımız. Selam Mekran Atamcan. Şunur hormatlanan bilent mertebeli prezidentimiz. Sizin Maru velayetinin ehli ilatının adından Türkmen bedevinin bayramı bilen kutlayarız. Bu sonuçta fırsatlarda Maru velayetinin ehli ilatının adından kayyum diyen 3 yaşar bedevi ulu hormat bilen kavul etmeden sizden haiş ediyoruz. Bedev münüp çıktın ağla meydana, gönül hova alınır, gelir heyecana, aile uların başını çeken merdana, bedev atın şan netirsin arkada, devlet duşun kanı gersin arkada. At arkası kutlu, ağlını bayraklı bolsun, edin arkadağımız, hormatlı prezidentimiz. Aşraba şehrinin zähmetkeşleri tarapından sowat berilýän ajaýyp gyýraty kabul etmeňizi sizden hormat bilen haýyş edýäs. 2018-nji ýylda doglan bu bedewe paýtaq diýilýär. Syýnaýan we ajaýyp edeňiz Quwgun we Galma diýen atlaryň nesli bolup meşhur gyýyrsakaryň uruna degişdedir. Salam aleykum hormatly prezidentimiz. Salam Mahrumat Tamjan. Kahraman arkadaşlarymyz. Aşşaba şehrin yaşayıcıların adından Türkmen Bedevi'nin bayramı bilen sizi tüyt yürekten kutlayarız. Hormatlı prezidentimiz, Türkmenistan bir taraflığın mekanı yılında payitaht adlı şu acayip behişli Bedevi kabul etmeyi sizden tüyt yürekten haiş ediyoruz. Hormatlı prezidentimiz, sizin canınız sağ öbürünü uzak, tutuyan tutumlu işleriniz rovaş olsun. Atarkalı kutlu olsun hormatlı prezidentimiz. Şekerimiz aşkım adın adından şanlı köyünüz kutlu olsun Atamcan. Dövrünüz var bedev atın badından atarkız kutlu olsun Atamcan. Kanıtlıdır gen sahranın kuşudur. Besetçi gıvulların hoşudur. Töye bedev aile uların başıdır. Atarkız kutlu olsun Atamcan. Kademleriniz batlı olsun Atamcan. At arkası kutlu olsun kahraman arkadağımız. Şunur hormat oynayan Berent Mertebeli prezidentimiz. Size olan Berent Hormat Sarpa'nın çeksiz hoşarlığın aydın nişan hükmününü şu acayip edevi harbi ve hukuk koruyucu idaralar tarafından kabul etmenizi sizden hormat bilen haiş ediyoruz. 2018-nji yılda doğulun bu gayratı edermenliyle ve nurana bedev kararlı ve toylama diyen atların neslindendir. Ol meşhur kaplanın uğrundandır. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan yaralışının bilen terkadası, Türkmen meden bedevinin milli bayramı nasibetli, yurdumuzun harı ve hukuk korucuların adından edermen atlı gıyratımı kabul etmenin için hormatlı sahaş ediyar. Atarkası kutlu ol bilen terkadasıyım. At arkası kutlu olsun. Şunur hormat oynayan Berent Mertebeli prezidentimiz. Mehriban arkadağımız. Kadir olsa yurdumuzun açına atlarının adından sowat berilýän bu acayip edewi kabul etmeňizi sizden hormat bilen haýyş edýäs. 2018-nji ýylda doglan bu mele ata toýly diýilýär. Syýnaýan bu acayip edewiňiz Batyr we Sonar diýen atlaryň nesli bolup Gyýyrsakar diýen meşhur bedewiň uruna degişdedir. Adamlar hürmet prezidentim. Yetik gelen milli bedev ayranlığın pisire kuyruklayan. Hormatlı prezidentimiz şu toylu ile milli bedev atsın aslan adından kabul etmenin ve sizden haşt ediyelim. At arkası kutlu olsun hormatlı prezidentim. Ne diyorsun? Bakar
güleçmen çağrları, coşuranma sehra düzü dağları, göğün at üstünde kanıp bağladı, seyre çıkıp alıs yollara bedu. Yerde yören, gökte uçan tahtım sen, sırdaşım sen, maradım sen, baltım sen, yüreğimde ebedilik aydım sen, vasfın sena bolli dillere bedu. Bu toprağın mele görkünden dören, Allah umman keser mevcünden dören, bedevun üstünne devretli devran, devran silim bilen eri darkada. Bedevuni canından yeg gören Türkmen, koca hen namlara hen veren Türkmen, bugün dünya dolyar, siz bilen Türkmen, Akbar silim bilen eri darkada. Bedev arkada guvancı, halk guvanyar arkada ağa. Bedev arkada buysancı, il buysanyar arkada ağa. Eysilmez devlet yağarmış, bedev atın sarpalağına. Zamananın bedev badi, kemali sizde arkada. Arkadaş prezidentimiz, heder olsa sizin Türkmen bedevinin milli bayramı nasibetli beteşkiler geçirmek hakkında kararında layıklıktı. Bekişte bedevlerimizin arasında her yılla geçirmek deve vurulun. Yılın in ovudan akalteki bedev diyen şöhratlı adı danışker, atlan halkara gödürlük beteşkinin cemleyici tapkırına başlayaz. Gödürlük meydançasının akı ilkinci acayip bedevindir. 2011 yılda doğulan Kayır Sakar değil ya. Türkmenistan'ın prezidentinin akaltekatçılık toplumuna değişti olan bu acayip bedev, Gerden ve Ovadan diyen atların nesli olup, meşhur Kayır Sakar'ın urnağı atların en naybaşlarının biridir. Bu sayın ayağın Akyan Melatı'nda olsa
2015 yılı doğulan Melavaş değiliye. Türkmenistan'ın prezidentinin Ağırtaki açılık toplumuna değişti olan bir Nuran'ı bedev, yerden ve yelgamak diyen atların netinden olup, gıyırtakların uğruna değiştirdir. Yine bu sıyınlayan melatınlı, 2015 yılı doğulan gederli değil ya. Milli Atlı Sport Merkezine değiştiği bir acayip bedev, gerden ve sonar diyen bedevlerin yetti olup, meşgur gıyırtakların uğruna ki görünüklü atların bir yeridir. Gödellik meydançamda geliyen bir doğur atı, 2011 yılda doğulan Meledepel değil ya. Türkmenistan'ın prezidentinin Ağırtaki açılık toplumuna değiştiği bir bedev, Börüş ve Margiana diyen bedevlerin Nesli olup, meşhur gerçekliğinin uğrundandır. Merhaba adamlar. Kadirki dinleyen karatında olsa 2013 yılda doğulan kervanbaşı değil ya. Ol halkara kaldaki açılık toplumuna değişti olup, kardinal ve gülaltın yiyen bedevlerin neslindendir. Acayip bedev, meşhur kaplanın uğruna katların İm naybaşlarının biri kadarlanıyor. Gödellik meydançatına yine de bir acayip bedevlerin biri olan Melat 2014 yılda doğulan Devletli diyen acayip bedev geliyor. Bu bedev Davut Taylıyev'in hocalığına değişti olup ilkinci ve Meleze diyen bedevlerin nefindendir. Bu bedev yurdumuzda akaltek açılığının kımmatlı uğurların biri olan Gıyırtakların uğurlanır. Merhaba adamlar. Gödellik meydançamda geliyen bir mele renkli bedevi 2016 yılda doğulan Bozoğurt ve Laçın diyen bedevlerin neslinden olan Kuancım değil ya. Ol Niyaz Badınakı Türkmen Oğlu Hocalık Üniversitesi'ne değiştirat olup meşgur gelişikliğinin uğurlanır. Merhaba Tomasoslar. Bu acayip doğur ata olsa 2016 yılda doğulan Akar Leyliye. Tezen Murat Bayram Durdayev'in huzurluğuna değiştiği bir Nuran'ı bedev, Arpata ve Sariyağ diyen atların neslinden olup, Eyeverdi Telekan'ın uğruna değiştirdir. Mehvan adamlar, Gödellik meydançasına getirilen bir Mele renkli atı, 2016 yılda doğulan Meledon Leyliye. Türkmenistan'ın devlet serket kurluğuna değiştiği bu bedev, Büyüç Nadar ve Teadavuş diyen bedevlerin netli olup, gerçekliğinin uğruna değiştirdir. Merhaban adamlar, hormatlı tomaşaçılar, Gödellik meydan çatında, şu acayip bedevi Melat'ında 2016 yılda doğulan gencim değil ya. Beymurat Kozoliyev'in kozoluğuna değiştiği bir bedev, Kurgun ve Mengli diyen atların neslinden olup, gelişikliğinin uğrundandır. Çınır hormatlı neyen Belent Mertebeli Prezidentimiz, Naybaşı Akalteke bedevlerinin gödörlük beyazlaşıgının şeritlerine layıklıktı. Kadir, bu Nurana bedevlerimiz ikinci gedik, öz bedek şahitepler bilen toylu basınlı sergi meydan çağımda gelirler. Kadir, sergi meydan çatınlı, acayip şahiteplere beden beslenen gıyırtakar diyen acayip bedev geliyor. Kahraman arkadağımızın beden pehim paykat fren birleşi yani. Dünya açılık medeniyetinin naybaşı kataplanan akalteke bedevleri halkımızın genci hadinatıdır, köngül buytoncudur ve milli mirasıdır. Gödürlüğü, yınnamlığı, oğudunluğu bilen elin cakını hayran kalır yani. Ağırtaki bedevlerinin adı ve adası bugün dünya yansalya. Atı babı doğup dürep söydüğün, umman gözlerinde cadı var bedev. Bek işte denenim, kudret saydığım, dünyanda kalbimin şadı var bedev. Mehvan adamlar, sergi meydançamızdaki acayip bedevi gederli değil ya. Arkada prezidentimizden parasatlık bilen aytışı alı.
Бекиште ақалтеке бедеулеріміз өзінің оводанлығы, қылық кәсиеті өз дүшбілі өлен айратин тапа ұттан я. Мәрван адамлар, өзіллік мейданшатынна ажайып мелі депел. Өуран бүгін бүтін түркмені дөн я. Шапанна өктәкі еліз дей сүйін я. Түркменің шөхратын яйып бөр дүнге. Arkadağdan şöhratlanan bedevler. Eriz vatandaşlar, mehvan tomaşaçılar, nedir olsa siz acayip kervenbaşı diyen ovadan bedeve sine diyeniz. Öz sine işiniz yani. Bu bedevler bir birinden ovadan. Toy günün ne şayseplere bedene, yalkın saçıp ene yerin yüzüne. Seyde çıkanın da Türkmen düdünü görkün görüp güller qamaşdı bedew. Eder bolsa, güzellik meydan şamızda dövletli diyen acayip atı sinne yartınız. Ovodon nogi, qılı kefiyetleri, uz yürüyüşü bilen kalbında yakımlı duygular dörü diyen bedewlerimizin duygurlu yinnamlılığı, vefadarlığı, olan şanına şan, Şöhratına şöhrat koşar. Sizin önünüzde kuvancım diyen acayip bedev. Arkada prezidentimizin atta vefa da var tapa da atlı kitabını Çunur Pekin Paykı sülen belli işi yali. Toy bayramlarda akıldaki bedevlerini ovodan şay sepler bilen bedemek. Ovollan geliyen milli deyat desturlarımızın biridir. Sonra bedevun kalkınlar. Dürlük hareketleri yerine getirmeyi, saadların sesine ses koşup tans etmeyi adatı kesketlerdir. Hatta ayak bolsa özge sin olmaz. Bedevatlı koç şehitte mühin olmaz. Senin bilen mendil ağaçta kıyın olmaz. Toylarda bayrağı kümmetli bedev. Mehvan adamlar, nedir olsa akalliyen Acayip bedev sinine yağınız. Bu bedevler sinin anında halkımızın bedev atlarına olan çeksi sevgisinin, eksilmez buysonçunun bardığını, davaralı toylarımızın bedevine vurulun atların köngülleri kanıt bekle diyenliğine aydın göz yetirmek oluyor. Bu sinine yağın acayip bedevinde olsa, mehvan adamlar meledon ile. Bu nurana bedev, Türkmen açına sonuna ayratın oranı yeleyen gelişikliğin uğruna değiştirilir. Dünya hayran kadamını, gıydgılıklı edebini, Türkmen iyili bedevini malım değmez, canım diyer. Mehvan adamlar, seyredin sinan, gödürlük meydan şamda, gencim yeleyer. Hormatlı prezidentimden, Kadimi ve şöhratlı Türkmen halkının nefis halisi, altın kümüş şay sepleri yali milli baylıklarının birim, on kamışkuluk bedevatıdır deyip, buysonç bilen belleşi yali. Akarteke bedevleri Türkmen halkının milli buysoncudur. Ve uzak yılların devamını östürüp, terbiyeleyip kemale getiren maddi kımmatlıklarının naybaşısıdır. Türkmen bedevinin milli bayram münasibetli davranın duvamına bayramçık aydın sazları bilinç coşun bilen yanlanıp, adi dünya dolun bekişli bedevlerimizin bedev vaadi bilen ünü varyan iri ziyarımızın vasbi bilinçten getirildi. Çınır hormatlanan bilinç mertebeli prezidentimiz, hormatlı mihmanlar, hanımlar ve cenaplar, Türkmen bedevinin milli bayram münasibetli çünkü davranımızın en şahatlıklı fırsatları Yengizleri silahlamak davarası gelip yetti. Arkada prezidentimiz, eziz vatandaşlar, hormatlı tomoşaçılar, Türkmen bedevinin milli bayram münasibetli, geçirilen beyazleşiklerin yengizlerini ıglan etmek hem de onlara Türkmenistan'ın prezidenti, hormatlı Kurbanguly Berdimuhammedov'un adından sovgotlar koşulmak için Eminler Toporu'nun başlığı Türkmenistan'ın Devlet Çeperçilik Akademiyası'nın Şekillendiriş Tunuotu Fakültesi'nin Heykel Taraşlık Kafedrası'nın Gollimi Türkmenistan'ın Halk Suratkeşi Sarıt Babaeva söz veriliyor.
Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Sizi Türkmen medeniyetinin milli bayramı münasebetli tüy sürükten kutluyoruz. Size berk, can sağlık, uzak ömür, alp bariyan yurt vakfetli işlerinize ululu üstünlükler arzu ediyoruz. Türkmen medeniyetinin şekli çitilen en nefis hali için Türkmenistan'ın halk suretkesi Ada Gutliyev, Türkmenistan'ın prezidentinin 3000 Amerikan doları meçverinde pul bayrağı bilen sıylananlar. Esselamu aleyküm Türkmen'in şahsi. Esselamu aleyküm Türkmen il ulusu. Behiş bedev toyu bayramlan kovusu. Arka dağ dövrüdür eyyemlen kovusu. At arkası, kutlu olsun arkadağ, asmanat, kanatlı olsun arkadağ. Şahser pahin, nağış ömür paslımı, alkışım var, 70 arka aslını, akuş konsun, doğamatlı neslini, şah atın kışkınesin, batlı arkadağ, ömrün gıdam olsun, tahtlı arkadağ, iyilin bakı olsun, bağıtlı arkadağ. Türkmen medeniyetinin Nayvas Şaysepi bedevi libasları için Türkmenistan'ın Devlet Şeperçilik Akademiyatı'nın yanındaki Türkmen Devlet Yürüyüte Şeperçilik Mektebi'nin Zerger Muallimi Şahzade Oralverdiyev, Türkmenistan'ın Prezidentinin 2000 Amerikan Doları Meşverini pul bayrağı bilen sıylananlar. Assalomu alaykum, hurmatli arkadaşlar. Mening ham dörödön bu dergärçilik eterme şahser payını yapanyňyz üçin köp-köp taňyr ýalkasyn. Goý siziň janyňyz saw, ömrüňiz uzak bolsun. İl ýurt bäkwetli tutýan tutumly işleriňiz mudam arawaz alsyn. Sağ bolun, taňyr ýalkasyn. Türkmen bedewiniň iň gowy surat eseri üçin Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasynyň Şekillendirme Sanatı Fakültesinin Grafika Kafedrasının Müdürü Parahat Kapançayev, Türkmenistan'ın Prezidentinin 1500 Amerikan Doları Meçverini pul bayrağı ile sıylananlar. Esselamu aleyküm, hormatlı Prezidentimiz. Şu bedev bayramçılığından tüy sürümden kutlayan, şu menin nakkaş eserime şahser payınız için köp-köp tanrı yalkasın, sizin başınız dik bolsun, alp bariyan işlerinize ulul üstünlükle arzu ediyen. Sağ olun. Türkmen bedevinin en kovu heykeli için Türkmenistan'ın Devlet Şeperçilik Akademiyatı'nın Şekillendirme Sanat Fakültesi'nin Heykeltaraşlık Fakültesi'nin 6. yıl talibi Pattikov Pattık Türkmenistan'ın prezidentinin 1000 Amerikan doları meçverine pul bayrağı ile sıylananlar. Esselamu aleyküm, hormatlı arkadaşımız. Sizin bize veren şahser payınız için köp sağ olun. Biz talip yaşlılar. Bir taraflığın mekanatlı heykel eserimizi bilelikte yerine yetirdik. Biz hem vatanımızın güllav etmeğini öz koşuyordunuz, koşuyordum ben size inanır yarın. Türkmen bedevinin bayramı bilen tüy sürümden kutlayan canınız sağ olsun, ömrünüz uzak olsun. Hormatlı arkadaşım, köp sağ olun. Türkmen bedevinin keşfi yerleştirilen en kovu neşir önümü kalendar için Neutralni Türkmenistan gazetinin foto habarçısı Hasan Magadov, Türkmenistan'ın prezidentinin 1000 Amerikan doları meçverine pul bayrağı ile sıylananlar. Здравствуйте,
глубоко уважаемый Аркадак, поздравляю вас с национальным праздником Дня туркменского скакуна. Большое спасибо за подарок. Желаю вам крепкого-крепкого здоровья, счастья и долгих-долгих лет жизни. Сак болон! Türkmen bedevinin güzelliğini asıp görkezeyen en kovu televizyon görünüşler için Türkmenistan'ın televizyonu, radyo gepleşikleri ve kinematografya baradaki devlet komitetinin Türkmen uvazi teleayılımının teleoperatörler bölümünün teleoperatörü Alexey Kochitov Türkmenistan'ın prezidentinin 1000 Amerikan doları meşverini pul bayrağı bilen teylerden yani. Здравствуйте, глубоко уважаемый Гахрман Аркадав. Поздравляю вас с туркменским праздником коня. Большое спасибо за дорогой подарок. Желаю вам крепкого-крепкого здоровья и успехов. Спасибо. Энэ болсо жилэн эн уудун ахал теке бедеви адын алма урунна кешерилген халкары көзөрлүк баярлашыгынын нетижеси. Кайыр сакаратлы бедев Түркмөнстандын президентинин баш байрагы болгон Ауди кысымлы жеңил автоулоо менен сайланган. Assalomu alaykum, hurmatli arkadaş prezidentimiz, Turkmenistan bir taraflama mekanı ilinle, Türkmen bedevinin milli bayramı münasibetli geçirilen ahalteki bedevilerin gözellik bahsleşiminle, bizim atçılık toplumuza değişli olan, benim seçilen gıyırsakar atlı bedevim yenici oldu. Kahraman arkadaşımız, sizin atçılık buğduğunu östürmekte edeceğin taizsiz tağallarınız için, biz atçınaslarının ağzından, tüysürümüzden, Sağ olsun Aycar. Şu saatlıklı günlü sizin canınızın sağ, ömrünüz uzak, il yurt bekbitli, devlet ehmeti tutacağın işleriniz rövaz alsın. Bedev ayrımın kutlu olsun. Toylar toylasın. Kut, sağ olun. Yine de mehriban adamlar, sizin lan, tomoş edin, yılın en ovodun akalteke bedevi, gıyır sakar, acayip bedev. 2011-ci ildə doğulan Ol Türkmenistanın prezidentinin Ağaltekə atçılıq toplumuna deyişdi olub. Gerdən və Ovodan deyən atların nesimlənir. Qeyr Taqar, meşğur Qeyr Taqarın uğruna atların in naybaşlarının biri xataplanıya. Кишне мезе уадара деңелен. Жаннан эдил, эй көрүлүп сөйлөн. Үстү тарп сайылып дөуран сүрлөн. Аркадагдан шөхраттанан бедеулер. Дөуран бүгүн бүтүн түркмене дөнья. Шапанна көктөкү йылдыз дей сүйнья. Түркменин шөхратын жайып гөр дүнья. Аркадагдан шөхраттанан бедеулер. Alıptırlar seyislerden edebi. Dünya içre adım görer ebedi. Vatanın şanına şan koşan bedev.
Bağlarım ve güllerim şığarı berdi. Denizim ve dağlarım ovadı berdi. Oğudun derya ve oğudun asman. Ehli gözüllüğü beslenen mekan. Deryası coşkunlu bağları bozsan. Belent başı dağ dey yüreği asman. Güllüyen gül açıyan iri diyarım. Aydın sağlar yurdu can Türkmenistan. Türkmenistan, Türkmenistan. Spor Türkmenistan güzel havada. Yüpek yollar uzayan amur kadarı. Spordun sardınlığın belinde varı. Türkmenistan havada baltın mekanı. Spor Türkmenistan güzel havada. Yüpek yollar uzayan amur kadarı. Spordun sardınlığın belinde varı. Türkmenistan havada baltın mekanı. Sardınlık ve ruhu belentlik Bedeni hem milleti berkı diye mi da Payla şartlık bilen kaldırır ruhun Sport bu senin sardınlık yolun Acayip havada nurana mekan Hazır torfunları coşkunlu mukam Ak yolları uzayar geleceğe bakan Öngü dini öngü can Türkmenistan Türkmenistan, Türkmenistan Sport Türkmenistan güzel havada Yüpek yolları uzayar amur kadarı Spordun sardınlığın belinde vadi Türkmenistan havada baltın mekanı Spor Türkmenistan güzel havada Yüpek yolları uzayar amur kadarı Spordun sardınlığın belinde vadi Türkmenistan havada baltın mekanı Ne bolsa hormatlı prezidentin qarşı hemişelik betaraf Türkmenistanın açın asarını bedew jan koyorlunu hem mehriban xalqına iwren qutlaw bilen tanşedes. Edil vatandaşlar, hormatlı açın asar, sizi Türkmenistan betaraflyg mekanyly bolanlaryň ýylla giňden hem uly dawara bilen bellenýän Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli tüýsürek tutýan. Yelen yuruk bedewlenmede xalqymyzyň milli buýsançydyr hem asarlaryň dowamyny kemale ýetiren gymmatlyklarynyň naýbaşdyr. Şoňurada garaşlyk ýyllaryna ýurdumyzda atçylygy we atly sporty ösdürmäge uly üns berilýär. Ata-babalarymyzyň asylly däp desuwlary täzeden dikeldilip, türkmen atçynaçlyk sunuwy täze belentliklere göterilýär. Ihlasy hem dürüjlikli zähmet çekýän türkmen atçynaçlary ady dünýäde olany behişli bedewlerimiziň tuhumy arasalygyny gorap saklamak, hem baş sanyny köpertmek boýunça uly işleri alyp barýarlar. Xalqymyzy mukaddeslik derejesine getiren bedewlerini ajaýyp şaýsepler, altyn kümüş esbaplar bilen bezäpdirler. Ata-babalarymyzyň şeýle ajaýyp ýurulary häzirki döwrüň zergärçilik sunutyna da giňden dowam etdirilýär. Şeýlede türkmen ýigitleriniň ýerine ýetirýän at üstündäki oýunlary toý bayramlarymyzyň bezegi bolup, iýleşmede hem daşary ýurtda mehmanlarda ýatdan çykmajak täsir galdyrýar. Hormatly atşynaçlar, Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe halkymyzyň milli buýsançyny, gözelligiň ajaýyp nusgasyny öwrülen behişli bedewlerimiziň dünýädäki şan şöhratyny hasam berende götürmek, atçylyk sunuwatyny hem sportyny ösdürmek üçin döwletimiz tarapyndan ähli şertler we giň mümkinçilikler döredilýär. Şonuň bilen birlikde bu pudugy ösdürmek boýunça dünýäniň dürü döwletleri bilen ýakyn hyzmatdaşlyk alyp barýar.
Эхли улайетлемызда дүния өлшелуіні лайк келиен атшылығы спорт топлымларының құрылымбау кемем олың дүйір вапраштырылмағы. Атшына атламыдың яшыш дұрмыш жертлерінің қолынырылмағы, юрдымызда атшылық тұнғытының өтмеуіні оңын тәтеріне етірем. Атшылық пуды үшін юқыры дережелі хүнәрменлер таярламағы да біз ұлы үнсеріез. Ұстад атшына аттары, сейістері кемем чапық туарлары таярламақ ойыншы юрүйті ұқу меркәдлерін дөрудеяз. Ашғават атшылық спорт топлымының құрылын бедеулің пәтігілчіліклерден бүкіп кечмек ойыншы бәтішкеріні құрылмақ үшін атшық манежын юрдымызды атлы спорты өстірмәгі ұлы үтері вержектіңі беркін алиян. Халқымыздың ұчыр ғанат болын елін юрік бекешті бедеулеміздің шан шүхрадыны қатым біленді қалырмақ. Атлы спорт бәтішкеріні, атысынәкі дүрлі милли ойынлары, ақалтекі бедеулерінің халқары көзірлік бәтішкеріні кечірмек, кемем сетшке тұқымшылық ешіне қолындырмақ. Желеді бұпу доқты қаданылан үстіңіклері дүниенің үңді баржы тежелеверлерден ұтқоштырып, қатым кәмелләштірмек бойынша алынып барлиян ешлері кемеші үнсерарыз. Дөңілітімізі келжекті де юрдымызды атшылығы кемем атшылық спортыны өстірмәгі. Бұғырды дүния юрдларымен өзара бәқветлі тежеревелері алышмағы. Нетежелі қызматташы кетмәгі кемем атшына атламыдан яшыш тұрмышуы еш шертлеріне қатым қолынырмағы ұлы қолу верір. Құрматлы атшына асыр, түркмен топырауынны қадемі дөңілерден вәрі өстіріліп кемалі кетірілен, кемем ұмума адамзат қымматлығына өрлін нұраны бедеулеміз, дүниенің арасы ғанлы тұқыматларының арасында ең найбашыларының бердір. Өпадарлығы, еннімліғы кемем көзірлігі білен қалқымыдың бұйсонжыны, яқиын сырдашыны өрлін бекешті бедеулеміз, ел өліміздің көңілі қуғанжы ұчор қанатыдыр. Ансан білен беді ғатың арасындағы достық, өпадарлық қатнашқылары ажайып нұсқауы есірлемізді де кейінден шөкірленілі. Мұны түркмен халық дөрежілуіні чүн маңы мазмұнлы. Ансаның дүния ғарайшыны кәмелләштірмекті, ұлы әхмейті еболуыны нақылдардыр аталар сөздері айдың шайатлығы деде. Ат ағынан ерді той болыр, ерден тұр атаң ұр, атаңдан соң атыңы. Аты барың, қанаты бар. Юрік ата баға болмады әлі, еншімі нақылары дүрдің мерданы халқымыз өзінің яшыш тұрмышыны беді ғатсыз көзі өне кетірмәндір. Себәбі елін юрік беді өлір, қадемі топырауымыздың құдыраты дұр, түркменің қанаты кемем бұйсоншы дұр. Ирид ватандаштар, құрметлі атшынаслар, сізі өсішілің беліндіктеріне тарап, ұнымлы үңі барыян, қарашсыз көкемешелік бейтарап ватанымызды, ұлы давалары бәсеніп беліндіген түркмен бедеуінің милли байрам білен ені біргедік түй сүріктің ұқтайан. Сізі берік жан сағылық, ұзық өмір, машқалы абаданшылығыны, түркмен атшынасық сұнотыны қасым кәмелләштірмек өе өстірмек орыны алып барыян асылы ешленізді ұлы үстінікілері арды өдеген. Түркмен саны президенті Құрбан ғұлы Берді Мұхаммедов. Шуынлар құрметті президент пызы Құрбан ғұлы Берді Мұхаммедовың адына түркмен бедеуінің милли байрамы мұнасибетлі көп санлы құтлы хаттар кемем сіздергамылар келіп қойшы. Хаттларда берқарар дөрісімізің бағытайарлық дөрінді дөгілет басшымызың ядусыз ешір нәтижесінде арасы ғанлы ақалтекі атларының баш санын арттырмық, ғадемі дөрілерден бәрі атлары берін сарпы қоймық асырлы дәбе өрлін түркмен санны спордың атлы көрінішлеріне уағыз етмек бойынша деңсіз тайсыз шәрілін көрілген ұнатали. Бұлың әқлесі бүтін дүниеді, қалқымыздың қуғаншығы бұйсоншы ұрыны бекешті бедеулеріне мұннан бейләгін яйратмағын ғырығы болып қызмет еді. Дөңілет өе жемгішілік ешкәрлері құрметті президентіңді ұмуми милли байрам білен мәхірлі өе түй сүріктің ұтлап, дөңілет башымызды берік жан сағылық, ұзық өмір ватанымызды мұннан бейләгін күлледі өсірмәгі өніктірілін көп тараплы ешлеріне ұлы үстінліклері арды өдейелер. Түркмен бедеуінің милли байрам мұнасибетлі құрметті президент пызы Құрбан ғұлы Берді Мұхаммедов, министрлер комитетінің басшының орынбасарлары Авдиева, Аманов, Ағымрадов, Дұрдулиев, Қылижов, Мередов, Мередов, Мүшіков, Орадыгелиев, Үгөзов, Мәхірлі ұтыды. Дөңілет басшымызды мәжілістің депутаттарының атынан Мәмедов ұтыды. Милли лидерімізді түркмен саның президентінің диуанының жауапкер ешкерлері байрамшылық құтлауларын иверділер. Құрметті президент пызы, бұй шанлы байрамшылық мұнасибетлі Ақыл ұлайтының кәкімі Құрбанов, Балқын ұлайтының кәкімі Атықалиев, Дашуыз ұлайтының кәкімі Назармұрадов, Левап ұлайтының кәкімі Амангелиев,
Maru Ulayatının hekimi Anna Verdiyev, Aşqaba şehrinin hekimi Qılıcıv Tüyüsürükdən qutladılar. Dövlət başımıda yurdumudun xarifu hüquq qoruyucu idaralarının yorbaşları qutluq xatlarını iyverdilər. Milli liderimizə Qurbanoğlu Berdi Muhammedov saylovları və salat arşıqları içirmək barədəki Merkez Toparın başlığı, Demokratik Partiyanın başlığı, Senagaçar və Telekaçar Partiyatının Merkez Dengəşinin başlığı, Ağrar Partiyanın Merkez Dengəşinin başlığı, Kərdəşər Arxalaşıqlarının Milli Merkezinin başlığı, Venanlar Vilaşının Merkez Dengəşinin başlığı, Matumuradın Naxi Yaşar Uramatının Merkez Dengəşinin başlığı, Dünya Türkmenlörünün Anıfan Perver Birleşiminin Prezidentinin Orınbatarı, Türkmenistanın Xalq Masadının Divanının İştirilin Rüştü, Paraxatçılıq qadnatının müdiriyyətinin başlığı və köp sanlı beyləklər ən qovu arzularını yoğladılar. Hədər olsun, Xürməti Prezidentin adına müqəddəs Uradayının gelmək münasibətli gələn qutlularla tanış edəyəz. Bu qutluda Şeyli Deyliyə, onun Ali Hedrəti Türkmenistanın Prezidenti Doğunum Qurbanoğlu Berdi Muhammedova. Müqəddəs Uradayının başlanma münasibətli öz adımdan Saud Arabistanı Paşalarının xalqının kimim hükümetinin adından sizin Ali Hedrətinizdir. Kimim Doğunluq Türkmen xalqını məhirli qutluğurumu kimim Tüyüsürükdən çıxan arzulumu ivermək mümkünçülüğünə şahatdırın. Şu müqəddəs ayda böyük bir vardan sizin Ali Hedrətinizdə can sağlığını kimim bağtiyarlıq Türkmenistanı kimim Doğunluq Türkmen xalqını avadançılıq və ruvaşlıq əhli müsəlman ümmətinin duğa diləklərinin qəbul olmağını diləgə deyən. Sizin Ali Hedrətiniz sizə çüngür xürmət qoyan maradaxi ınanırmalamı qəbul edin. Sizin doğunuğuz, iki müqəddəsinin xidmətkəri Salman bin Abdulaziz Al-Saud, Saud Arabistan padişahlığının padişahı. Bu qutluğda şeylə sözlər var. Onun Ali Hedrəti Türkmenistanın prezidenti Cənab Qurbanoğlu Berdi Muhammedov. Yordan Xaşmit padişahlığının xalqının hükümetinin adından, kimim xud öz adımdan sizin Ali Hedrətinizdə müqəddəs Uradayının başlanma münasibətli Tüyüsürükdən çıxan arzulumu yollayan. Sizə bərk can sağlıq və bağtiyarlıq, doğunluq Türkmen xalqına bolsa, bundan beləgəm güllər ötmək barədəki arzulumu qəbul etməyinizi xahiş edən. Abdullah II, İyordaniyanın padişahı. Bu qutluğda şeylə deyiliyə, onun Ali Hedrəti Türkmenistanın prezidenti Cənab Qurbanoğlu Berdi Muhammedov. Qadırlı doğunum, xürmətli Qurbanoğlu Məlquliyev. Əhli müsəlmanlığın çüngür xürmətliyən kimi müqəddəs bolan Ramazan ayının başlanma münasibətli sizin Ali Hedrətinizə kimi doğunluq Türkmen xalqını Tüyüsürükdən çıxan qutluğlamı və ən qovu arzulumu beyan edənimi öyrən şahatdırın. Соңғы елірді стратегі қызматташығын кемі тараплайын беркеділмегінің кемім өстірілмегінің бідің сияси еркісілігімізің шеліде бідің қарықламызың арасында достық, қошынеті қоңшылық, қорматылымы кемім ұнышымақ рухынны еолығы үйлен қызматташығы ұмтылмамызың нетижеті болып тұрғаныңы хейт шейлі шек шуғы еоқтыр. Razılıq, yaxşılıq, xoşallıq kimi özara düşünüşmək yəli asırlıq həyətlərin yüzə çıxan ağız bəklənən günlərini böyük bir vardan mənim qadırlı doğunum, sizin doğun varnışınızı, kimim Türkmenistanın doğunluq xalqını berk can sağlanı, durnuqlu üsüşüqü avadançılığı diləgə deyən. Tüyüsürükdən xürmətləmək olan Şavkat Mirziyoyev, Özbəkistan Respublikasının prezidenti. Qarışsız kimişirik bir tərəb diyarımızda belənilən Xervar bayramçılığı şanlı fənələri yuxarı zəhmət üstünlüklərini təzi binalardır desqalan açılış davaralarını toy bayramlara vəsəmək ata vatanımızda acayip dəyəplən bir nörlü. Acayip bayramlamadan biri bolun yurdumuzda giyindən belənilən Türkmen bedəunun milli bayramının davaralı yağdayda toylanan günlərini Levap olayətinin Türkmen hava şəhərini əxli amatlıqları bolun 4 qatlı 24 öylü yaşayış şəhərlərinin ikisinin bir vada açılıb ulanılmağa verilməgi şəhərin yaşayıcıları üçün qoşa bayramçılığı uğurlu. Türkmenava şəhərinin Amul şəhərsətinin doğatlıq köçədinin uğruna yerli quruluşçular tərəfindən bina edilən əxli amatlıqlar olan 4 qatlı hər biri 24 öylə cəmi 48 maşqalar netlənin dövrəb yaşay sayılarının bir vaad ikisinin açılıb ulanmağı verilməgi. Türkmenistan bir tərəflərinin mekaniyelini əxli tutumluğun uruva zəliyanlığının aydın futnamatını uğurlu. Cəmiçil quramalarının vəkillərinin, Türkmenistanın meclisinin deputatlarının, xormatlı yaşullan, mehrem inilən, şəhərin yaşayıcılarının kimdə mihmanlarının şorsanına yurdumuzda tanalayan belli dörücülük və sunodi
işgərlərinin qatnaşmaqlarına kesirilən davara, vəlayətin medeniyet qotunu dostatlarının şoğunlu çıxışları bilən başlandı. Yerinə yetirilən aydımlarda, Qahrıman Arqadağımıdın başta durmağında her bir günü toyları, bayramları betlənəyən atı vatanmadı. Xormatlı prezidentimizin dünyanın avadansılığına, xalqın dost soğunluğuna, xalqımızın esretini gönüktürülən müqaddes yörülgüləri, nuranı Türkmen dünyadı, Türkmenistanın kimiçelik bitaraplıq derecetinden göz aşalayan Türkmenistan bitaraplıq mekaniyeli Belent'ten vasp edilip, Bağtiyar zamanamızın Belent senası olup alıtları yansallı. Yukarı ruhalentliğe vetlenen şokunlu davrada sıkı keplenler, bedu adı bilen nurlu geleceğine varayan bağı bir karar diyarımız, toy bayramlı Bağtiyar zamanamız, arkada prezidentimizin ruhaçlıklara vetlenen, halkımızın esretini gönüktürülen büyük tutumları, asuda asmanımız, parahat durmuşumuz, halkımızın durmuşuna çoğunduğun ornaştırılayan sağdın durmuş yorulgözü için, Qahrıman Arqadağımıda tüy sürekten çıkayan alkış tölerini aittiler. Sonra bu da uğrayıp yaşayış sayılarının kuruluşuna tapavutlanıp zekme çeken kuruluşçuları, Xormatlı Arqadağımıdın adından davaralı yağdayda yadigarlık soğutlar koşurlu. Alıtları yansalan davaran duvamını, ehli amatlıkları olan devrap üyleri göçüp gelen Bağtiyar maskalaları, davaralı yağdayda yaşayış sayılarının asarları koşurlu. Tədi Dövrəb Zahilin açılış davaratının duvamına Bağtiyar yaşayıcılarımızın zahi toylarının milli dəyəblərimizin davaralan yanlığının toylarımızın qoşu-qoşudan geliyənliğinin aydın fıqtnamatını uğurlan toylar bilen utqoş gitmeyi ayrıtin manı mazmuneyi bolli. Tədi yaşayıcı aylarına yaşayıcılar için onaylı əkli şərtlən gözüğünü tutulmağı, otoğlun yerleşişinin amatlı olmağı kimde milli yörölgölörmədə layık gelmeyi ayrıtin belərliklidir. Əkli amatlıkları olan yaşayıcı ayları, mihmanlar ve sağırlar için şeyle de din zalmaqlığa netlenen, verur olan əkli şərtlər dörüdülün, dörüab otoğlardan, gedirki zaman mebilləri bile üpçün edilən aşqanadan varat bolub. Milli dəyəblərimizin ayrıtinlikleri olur berza etmekli üçün mümkünçülüklerim gözüğünü tutulubdur. Tədi qurulub bulunmağı verilən Dövrəb yaşayış sahalarının yanış yerlerine, sağılın dürlü oyunlar bile meşgullanmaqlar için Dövrəb enzamlar bile enzamlaştırılan sağılar için netlenen oyun meydansatının bolmaqlığın bellenmeyi münatibdir. Tədi yaşayış sahalarını göçüp gelenlen destarxanlar giyinden yadıp, qoşu saatliğinin doğun arınaşları, qonşuları, davaran mehmanları bilen paylaşmaqları, müqaddes Ramazan ayının desturuna layıklıkta ağzaçar sadakalarını vermekleri, Bağtiyar zamanamızın devletli dövranı toy bayramları betleneyenliğinin aydın fıqtnamatını örülü. Yukarı ruhulentliğe şatlık şokunu vetlenen davaran bütün devamını azayıp soğudu için, arkada prezidentimizin adına tüy sürekten çıkayan alkış tölleri aydırlı. Şunları yurdumuzun ehli künçüğünü vağın etiket masalatlarına giyin ermerliye. Türkmen bedeuğunun milli bayramının davaraları ve koşayan şehirler devrimizin deruayet meselelerini öz için alıyor. Oğuzhan adındaki İnjener Teknologiyalar Üniversitesi'nde Türkmen bedeuğunun milli bayramına tepet geçirilen Alman Marmasağıt bedeu ötüşün ve kalkınışın nişanı değil vatanırlı. Türkmen devlet iqtisadiyyat ve durulmuş institutuna geçirilen şehri şanlı sene başlandı. Türkmen bedeuğunun milli bayramı münasebetli Seyit Nazar Seyit adındaki Türkmen devlet muğulümçülük institutuna geçirilen şehri yukarı ruh hürmetliğe besendi. Olu beki işte bedeuğumuz değil vatanırlı. Şanlı seni münasebetli Türkmenistan'ın devlet energetik institutuna geçirildi, aydın sahada çıkışları ulu orun verildi. Şehirli şehri Türkmen Avad, Arifin Avad, Orta Hüneri Hukuk Mektebine de geçirildi. Bağdara manfaatındaki devlet şahalları kitabhanasında, İl onun kuvancı Türkmen bedeuğu adı bilen yaşıcık okucuların arasında dürücülük duğuşu geçirildi. Gururunu göçmek kitap sergisem şanı sene başlandı. Halkarı insanperver alımları ve ötüş üniversitesinde Türkmen bedeuğunun milli bayramı münasebetli geçirilen Alman Marmasağıt işin hiyasiyetli oldu. Aşgabat şehri medeniyet müdürlüğünün Bağır medeniyet düğünü Türkmen bedeuğunun milli bayramı münasebetli Aşgabat şehri medeniyet müdürlüğünün kurumuğunu medeniyet şehre geçirildi. Medeniyet öyünün eyvanını neşir önümlerinin kememe çağlar çeperçilik mekteplerinin okuçlarının çeken surat eserlerinin sergisi murulu. Acayip sahnada paytatımızdaki çağlar sunat mekteplerinin zihinli yaşlarının çıkışları bolu. Maya Kuliyev adındaki Türkmen Milli Konservatoriyasının Türkmen bedeuğunun milli bayramı münasebetli Halipa Muğulimli Kemem Talip Yaşlan aydın sahada çıkışları bolu. Dünyada dengsiz taysiz güzelliğin hem yenamlığın nusqası bolan Türkmen bedeuğunun şanını tutulan bayramçılık davraları Ahal viloyatının hem şahar künjünü yukarı ruh hürmetliğe şatlık şuhunu besendi. Şanı sene münasebetli Qaqı Behrden Trafik Hakimliklerinin medeniyet bölümü. Şirede Cimbeşir Kurumalar tarafından geçirilen davara şatlık şuhunu besendi. İyileşmeden kalbinde yakımlı duygular dürüdüğün bu davarda medeniyet osunodu işgarlarının çıkışlarına giyin orun verildi. Türkmen Milli Aydınsal Sınotu'nun akbarlarına bağlayan sınodu işgarlarının bu yerde zihin sindirip, coşkun ve yerine yitiren aydınsalları, tansları hem faliklor çıkışları hem melen kalbini coşa getirdi. Türkmen Medeu'nun bayramı nasibetli Bağdayxan Göyüktübi taraflarının zinanlar kurumları medeniyet bölümler tarafından geçirilen davara da yukarı ruhu renkli besendi.
Medeniyet ulusunun odişkarlarının şovhunlu çıkışlarına ulaşıp giden, kemmelerde yürek coğuşturucu duyuları uyurun, aydın sağlarda tanıtlardı hemem folklor çıkışlarına şan şuhradi dünya doğrun atı vatanmadan, hormatlı prezidentinin bağdalığı veren berkırar duyurutmadan bağıtayarlık duyurunun, pek zahmetin hemem qayızdan qılıklı Türkmen medeunun vasbi öz beyan taptı. Balkın ulayet hakimliğinin dinanlar birleşiminin ulayet bölümünün hemen beyleki cimşir kurumlarının kurumunu Balkın Ava şehrindeki ulayet kitabhanasına geçirilen masağıt Türkmen medeunun milli bayramına başlandı. Onu çıkış edenleri berkırar duyurutmadan bağıtayarlık duyurunu hormatlı prezidentinin aradalarının neticesinde halkımızın kadimden geleyen medeni ve ruhu kımmatlıklarının sarpasının belinde oturulayanı vardı. Bu sonuçta belediler. Demokratik Partiyanın Balkın Ulayet ve Türkmen Maşagar Komisiyatlarının yaşı urumusunun şehir hemen matumlu taraf genişlerinin, ulayet kadiyetlerinin, şehir bilim bölümünün uçur ganatımızın Türkmen beduatlı masağıdım ayratın ehmiyeti eyvoldu. Daşoğlu Ulayet Kitabhanasını Medeniyet Müdürlüğü'nün Demokratik ve Agrar Partiyalarının yaşı urumusunun bilelikte urunumağını talip yaşına katlaşmağında Türkmen'in milli buysoncu olan yıldan yıldan bedevulumda başlanan masaqt geçirli. Onu dünyada deni tayyip olmadık bedevulur vardı tefirli çıkışlan bir neşeti dinlendi. Şol çıkışlarda hormatlı prezidentinin amraşırayan beyi işlerinin qamışkuluk bedevulun milli mukaddesliklemeden vasfı belent kengde yanlandı. Ulayetin tarihi ülkeni uluş muzeyini baş bilim yaşı urumutunun ulayet genişinin Çağlar Çeperçilik Mektebinin kurnumağını milli bedev ayrı münasebetli güğün qanatlan ya bedev kurunda atlı yaşı turut keşlen bəhtəşi geçirli. Yaşı turut keşlen qamışkuluk Türkmen bedevini çeperçilik bilen canlandırmağı onu sinedinlerde buysonç duyularını dörüttü. Biri-birinin zekinli yaşı turut keşler qadanan neticelerini uğrasıyla alandılar. Türkmen bedevinin milli bayramına bağışlanıp geçirilen şehirler yurdumuzun Levap ulayetinde de ayratın manı madmunu besleniye. Agrar Partiyanın Levap ulayet komisiyatının, Türkmenabad Agrifinat Orta Hünari Okuu Mektebinin, hemen Türkmenabad Şehir Medeniyet Merkezinin bilelikte uğurnamaklarını, şanı dünya doğrunu Türkmen bedevi adı bilen geçirilen davaralı masağıt Türkmen bedevinin milli bayramına bağışlandı. Bu yerde qahırman arkadağımızın taytıl tağlası bilen adı dünya doğrunu bedevülümüz, dünya açınasığına naybaşı orunluğun birini eyleyen axalteke bedevülümüzün baxatına yetip olmacaq ayrıtınlıkları, yurdumuzu açınasığı ösürme üçün amalaşırlayan tutumlu işler vardı edilen çıxışlar, tarif yaşlarda yahtan çıkmacaq tiyatirler qalırdı. Levap ulayet Medeniyet Müdürlüğü'nün qurnamağını Türkmen bedevülünün milli bayramına bağışlanan sergim tiyatirlikle tapatlanı. Sergide oylun Levap ulayet yürütü sınıqot mektebinin Türkmenabad şehir çeperçilik mektebinin, şelede ulayetin belli surat keşlerinin, qamışkuluk bedevülümüde bağışlanan surat eserleri, bu yere geliyen bedev muştuklarını, ulu qızıqlılma dörüttü. Türkmen bedevinin milli bayram münasebetli Maru ulayetinin ehli etraptır şehirlerine geçirilen davaralı şehirler giyinirme eyi bolye. Bayramçılık münasebetli Türkmenistan'ın Dinanır Birleşiği'nin Maru Ulayet Dinanır Bölümünün kurumunu Türkmen Ovu Hocalık Üniversitesi'nin Bayramali Agrifinahat Orta Hünari Okuu Mektebinde Vağın Nesihat Şehresi geçirli. Büyük Vağın Nesihat Şehresi'ni yerlen yürük bedevülümüzün vasfı yetirli. Maru Ulayet Kemem Mari Tırap Kaziyetlerinin bilelikte kurumaklarını Türkmen Medevinin Milli Bayram münasebetli Maru Ulayet Tarihi Ülkeni Uluş Muzeyine gedilen çıxırnolu. Bu yerde gedilence katnaşıcıları, müzey işgarları, atı sıvapları kemem atı vavalamadan atı seyislemekteki ustahatlıkları, bedevatlan Türkmen halkının durmuşunu tutuyan oran doğrusunu gıdıklı gurrun verdiler. Hormat adımlar, Üniversite Yurdumuzun ulayetlerine ve payetliğinde aşıvatı 25. aprela saat 20'den 26. aprela saat 25'e olacak huva varadı. Türkmenistan'ın huva marmutoğluğunun beriyen haberi bilen tanış olun. Balkın ulayetinin kapriyan burduğu ağır bir yağışı yer yıldırım çakma mümkün. Demir qazı kumnatordan 8 sekundu 94 metre etiyen şemal usur. Hova gecesini 11-16 gradus, gündüzünü 21-26 gradus. Kenar yakı taraflarını 13-18 gradus mail olur. Ahal ulayetinin kapriyan burduğu ağır bir yağışı yer yıldırım çakma mümkün. Gün orta 10-10 sekundu 94 metre etiyen şemal usur. Hava gecesini 13-18 gradus gündüzünü 30-35 gradus mayıl. Gün orta gün doğru etraplarını 38 gradus içenli ısı bulur. Maru ulayetini tükapayan burtluğu hava olup gün orta gün oradan tiyde sekundu 94 metre etiyen şemal usur. Hava gecesini 14-19 gradus mayıl gündüzünü 33-38 gradus ısı bulur.
Levak polaytın tükaplayan burtlu xoğalıp, gün orta gün oradan tiydi sekundu 8-13 metri. Kayarlarını 15 metri çene etdiyen şemal usarıp. Xoğa gecetini 15-20 radus mail, günlüydünü 32-37 radus ısı olur. Daşı uzulaytın tükaplayan burtlu xoğalıp, az kemi yaşayar, yıldırım şakma mümkün. Gün orta gün oradan tiydi sekundu 9-14 metri etdiyen şemal usarıp. Hava gecesini 11-16 gradus gündüzünü 27-32 gradus mayıl olur. Payitahtın aşabatı, ütka prenburtlu hualıp az kemi yaşayar, yıllarım şakma mümkün. Gün orta gün oradan tiydi sekundu 10-13 metre etdiyen şemal usur. Hava gecesini 15-17 gradus gündüzünü 32-34 gradus mayıl olur. Şehirde yurdun boyunca aprel ayının 26'sına magnit hadisesinin qoşuq təsirli bolmağı aşırıb. Mehriban adamlar, şunumun vatan xəbər repeşimiz cəmləyəz. Bir qərar dövrüsmədən bağtiyarlıq dövrünə atı vatanımı Türkmenistan, əyəxli və avatlarda öz işləri öfənəyəm. Əyəxli öz işlərin öz önünə olsa xalqın bəxvidi var. Çünki bizim yurdumuzda dövlət adım üçündür. Xoşsa olun, edilirləşir.